a lungtang khempeuh tawh Topa na a sem nuam a, a lungtang khempeuh a pia peuhpeuhte tungah amah Pasian bangzah a hat a vanglian a hiam cih pen kilangsak nuam lua hi. Sanggam itte aw, ken Jesu min tawh kong gen nop in ah, nambat khat, hun le nite bei hiaihiai in Jesu nihveina hong kum nang pen nak nai tuak lo mahmah ta. Nambat nih, mihing in i nuntak tanvei ding kuamah tan thei lo hi, Pasian bekin. Zing a thai a kua in bang tuak ding kithei lo. Hun na ngah lai sunin Jesu a dikin na sem nuam diam? Mihing Tapa hong paina pen a mangthang mite zong ding le gum ding bekin leitungah hong pai ahi. Siamahnu tungah khatvei, ka innkuanpihnu Siamah Man Neu tungah khatvei Kha Siangtho in hopih in, Jesu in ken khut le khe nei lo, Kha Siangtho in ken khut le khe nei lo, ken muk le kam nei lo, khut le khe a neite kei tangin sawl nuam ing, kam le muk a neite kei tangin pausak nuam ing cih Kha Siangtho in Siamah Man Neu khatvei hopih hi. Kha Siangtho i cih pen kha ahih manin a zat ding om loin amah tawmin na sem thei lo citciat hi. A zat ding mi a zonzon a zonzon laitak hi. Khang Tangthu nihna lian 16 a neu 9-na ah, a lungtang khempeuh a piapa tungah Pasian in amah bangzah a vanglian a hat a na sia hiam cih a kilatsak theih nadingin. Amen. Kua in a lungtang khempeuh hong pia hiam cin, leitung khempeuh a mit tawh a vaksak kawikawi hi. Khang Tangthu nihna lian 19 neu 9. Pasian Kha Siangtho in, Pasian mit in Bowling Green ZCC biakinn sungah tuni Nipi ni nitakin nai 9 le minit 10 sat ma deuhin a mit tawh hong vak in ah, kua in a lungtang khempeuh tawh kei na sem nuam a hiam cin hong zon laitak hi. Topa hehpihna lian hi. Topa kammalte zaza nuam ang mate guai. Ka zak lai ding Topa kammal hong zui dih vo. Jesu min tawh ka muak hi. Ka zak lai ding Topa kammal Jesu min tawh ka muak hi. Kammal neipa Pa Pasian a min ka phat hi. A kammal tungtawnin ka nuntakna hong kihei henla, leitung bup ah Topa mizat hong hisak ta hen. Amen. Halleluiah. Amah in Jakob minamte a lamto ding le a suakta lai Israel mite a ngei uh a bangsak kik dingin keima nasem na hihna pen a baih lom mahmah nasep ahi hi. Kei a ding bangah ka lak takteh, Zomi Tuiphumte kaikhawmin ZBCM dinkhiatpih ding leltak pen a baih lom mahmah nasep ahi hi. Amen. Keimah hotkhiatna in leimong dong a phak theih nadingin minamte tungah khuavak dingin nang kong pia ding hi, hong ci hi. Amen. Topa na tuni takin leimong dongah minam khempeuh tungah teci ahi dingin kei i vekpi in. Amen. Kei zong hi ing a ci khempeuh hong sawl hi ta ei. Amen. Topa sawlna a zakim dingin i kha bil Topan hong honsak henla, Topa sawlna a mang dingin mikim lungtang Topa Kha Siangtho in thupha hong pia ta hen. Luka 19 a neu 10. Bang hang hiam cihleh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Jesu mihing Tapa zong a kici, Pasian Tapa zong a kici, leitungah hong paina pen a mangthang mite zong ding, gum ding bek ahi hi. Amen. A kizo siang nai lo Jesu nasep a sem dingin tuni tak mikim Topan thupha hong pia ta hen. Topa kammal khat sim lai ding. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangmah vangliatna hang zong hi lo, keima kiang panin na ngah ka kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi. Thuhaksa pente nangawnin na ma hong khaktan zo lo ding hi. Halleluiah. Kammal neipan phat le pahtawi in om tawntung ta hen. Teci panna tomno tawh pan phot ni. Kei 1979 kum, kumpi nasem zumlai at neu in kam laitakin ka lungkhamna le ka van gik tampi tak om. Tonzang tam ah usi thana kumpi nasem thihna panin ah vai tuamtuam tawh Kawlpi a paisuk. Nungdia kangnu Sia Sin i pa Pu Cin Sian Thang ka pu tawh kimu dinga pai. Amah khualna zin ka ngak kawmin ka hih ding om lo, ka sum lah om lo ahih manin ama zumkhan a muhdete thu a sitna le a holimna zumkhan ah lut khialkhialin a laibute ka et leh Saya Judah Tan a kici Kawl laibu khat na na om. Lakhia in ah ka lungsim sungah thu ngenin ka sim leh laimai 57na lian ka tun laitakin Sangmang Judson Saya Judah Tan a kici Kawlpau, Kawlgam a dinga a nuntakna pia a gentheih liangvai si le man thuakin tembaw tungah si a, hoihtakin zong kivui loin a luang tuipi sungah kipai-in tuni ciang dong a han kibawlsak thei. Tua ka sim khak tak ciangin Kha Siangtho in ka lungsim sungah na nakpi takin hong sem in ah om khong thei nawn loin ka khitui hong tak keuhkeuh in ah ka pu zumkhan sungah thu ngenin kapkap in ah ka kha mit ah kei le kei kibawl in tangval no khat minam dang Jesu a thei nai kilkel lote kiangah pai-in keimah ginkhan khua Jesu in hong itin hong gum hong tan hi cih thu gen ding. Puanak bantawng hiam aw khat silhin lawngpen sau a vom khat tengin thu gengenin gupkhiatna thu ka gengen tak ciangin ka genna minamte in hong san theih loh manin hong denglum ding uh a ka luanghawm kuaman zong vui loin gulsih thamsin si liuleu in ah ka muan ma-in naupang no khat in pa, a pa kiangah hih pa bang dinga hong sia hiam ci-in dong dingin ei minamte tungah Jesu in hong it hi, hong gum hi cih thu hong genin i mipihte in sang thei lo ahih manin suangtum tawh a denlup pa uh hi kici dingin tua a dong keukeu naupang no in ah tua bang ahih leh Jesu Khazih kua hi a ci-in kanin kei nuntakna hangin naupang no khat in gupkhiatna a ngah leh manpha mahmah ka lungdam mahmah ding hi cih tawh kumpi nasepna pan tawp vilvel in ah Pasian nasem, gammial nasem dingin 1979 kum January 16 ni nai nei lo ka hih manin nai bangzah cih en thei keng, nai nitak nai 4 pawl hi inteh. Khitui tawh Topa kiangah ka ki-ap hi. Topa hong makaihna bangin Kawlgam Falam ah, tua ciang India Lai Siangtho sang kah, ka man tak ciangin TTBA Tonzang ah sem, tua khit taktek South Korea Seoul khuapi ah MA Missiology khawng kah, UK ah MTh khawng kah in kong ciah tak ciangin 89 kum April kha ni 3 ni-in Zampi ka khua tungin ah ka nu ka pa dam lai hi. Gupkhiatna thu genin ka hih theih zah in ah khualzin gamvak in om ing. Tua pan kum 3 khit tak ciangin Pasian in ZBC ENM ah gammial nasepna lamah panmun la ding a lutang dingin hong koihto i ci diam ah ZBC Falam ah ENM Secretary in om in CCOC 83 kum a kiphuan CCOC te a diakdiakin tavuan khan dingin hong kikoih. 1989 kum ka sang kah man ka kipat in ah i Tedim kampau, i Zomi kampaupihte lakah gupkhiatna thu gen dingin Topan kum 2 kum 3 hong zangin ka mu a, tua khit tak ciangin Falam, Khalkha, Mindat, Matupi, Kanpalet, Paletwa cihte i Zomipihte tungah CCOC te tawh khut kilenin CCOC te tungtawnin Pasian nasem, gammial nasem dingin kum 3 Falam ah Topan hong tusak a, tua khit takte thu tuamtuam hang tawh ZBCM hong piang hi. ZBCM ah kum tampi lawm le gual tawh na ka sep khit tak ciangin 2011 kum Sia Khual in bang le bang le a omna panin hong galvan henla makaipi tavuan, GS tavuan hong la kik mah hen ci-in upate in ah hong kut tak uh ciangun a gen tak uh ciangin khitui luang keuhkeuh in ah san loh phamawh dingin hong om teh sang hi. Bang dia ka khitui luang? Ken zalet veva khawng kei ut lo, panmun kei ut lo, kha mangthang zon kei ut. Amen. Makaipa hong kicih sangin kha mangthang a manpa hong kicih ding kei ut zaw ka hih manin ken tavuan liante la nuam lo. I gam upate in hong cih ngaungau takte ka khitui luang keuhkeuh in letkhan hi. April kha 2011 kum a ka letkhan pen Topa bang deihna nei peuhmah na hiam ci-in thu ngenngenin bang sem ding a hong deih na hiam ci-in thu ka nget leh Kawlgam bup ah gupkhiatna thu tangko ding. Tuma kum 30 lai-a kong gen, 1981 kum July kha a India gam Nagaland ah na Lai Siangtho sang kah laitak a na sang biakinn sung vuah Kawlgam a ding thu ngen a na sang kahpih teng tawh thu na nget khit tak uh ciangin na lawmte teng biakpiakna manta, A lupna khante kua cia, nang guak biakinn sunga na kahkah, na kahkah, naupang kah a na kahkah, Kawlgam vei a nang guak biakinn sungah meitang kiukiau in na kah keuhkeuh in ZPCM tawh semkhawm in Kawl mite lakah gupkhiatna thu tangko in. Amen. A min dingin Gideon Mission. Halleluiah. ZCC pawlpi in sagih aina Sia Mungpi na thau uh. Topan thupha hong pia hen. Kawlgam bupah mailamah hih zo hi lehang, myone 300 val omin Zogam le Kachin pyine a bel khah kul nawn lo dingin i tuat a, myone khatah Gideon missionary khat ta koihin myone 300 mah missionary 300 bang koih leng cih i ngaihsut hi a ci lian. Topan tu ciangciang 70 hong koihsak kum om, 100 val hong koihsak kum om, 142 hong koihsak kum om. Tu laitakin 70 val i neih laitak hi, 80 tang bang. Hih teng tawh khuahun hong paito thu kingen. I ZBCM gambup, ZBCA sung pan ahi zokin a tuamtuam panin na kisem. ZBCM lote zong hong sponsor uh na kisem. COVID-19 hong piang kum bulin pandemic period kici kum nih sung khual kizin thei lo, gam kivak thei lo. Nih vei thum vei kei tawh sianu tawh in hiah kong gen uh. England Oxford ah ka huan sung vuah Pasian hong piak bukta khiukheu khat kei zum khan dingin lamin khualzin thei lo COVID-19 hun sung teng sunin pai hiathiatin thu ngen, zanin pai hiathiatin Lai Siangtho sim thu ngen. Hih kum nih sungin a Topan bang lak hiam cih, den a i sim Isaiah a lian 49 a neu 6na tawh Topan hong hopih hi. A cilin hih ka simsuk laitakin Topan hong hopihna ah a neu 4na pan bangin hong panin, na ka sem a, ahi zongin kimanna om lo hi. Ka thatang khempeuh ka beisak a, ahi zongin bangmah ka tangtun kei hi. Ahi zongin Topa in a manin na hong sem ding ci-in ka muang a, ka nasepna thaman hong pia ding hi ci-in ka um hi, ka ci hi. 6na, Jacob minamte a lamto ding le a suakta lai Israel mite a ngei uh a bangsak kik dingin keima nasem na hihna pen a baih lo mahmah nasep ahi hi. Tu-in keima hotkhiatna in leimong dong a phak theih nadingin minam khempeuh tungah khuavak dingin nang kong pia ding hi, hong ci hi. Amen. Kei a dingin CCOC kammial nasepna tawh panin CCOC Fan zon, Yan Pung Ngui zon, Hong Gospel Revival Team cih khawng zong Reverend Lam Cin Thang le kei i phuat hi in, a CCOC ah zong director ci ni, secretary in Topan kum thum hong lensak. Zogam mi khempeuh piangthak nai lo hangin ka sep sungin Mindat-te amau le amau in association in hong ding in, Kanpetlet-te amau le amau in hong ding zo in, Paletwa-te amau le amau in hong ding zo in, Chin Pyine ah mission field a bei phial bangin hong om a. I ZBCM panin den a i gen Gideon cin Kawlte lakah tu-in Topa in ah missionary tampi hong khahsak zo a. Nipi sim phial in Buddha bata pan a piangthak kituiphumna om ziahziah hi. Topa minthang ta. Topan tu-in Jesu hong kum kik ma-in buh at hun a nunung penpen a khuan a yi khat hong pia ing. Leitung bup minam khempeuh tungah gupkhiat lungdamna thu tangko unla, mi khempeuh in a tawm penpen khatvei tek beek Jesu in hong gum hi cih khatvei tek beek a sih ma-un a za kim nadingun nasep kipan in ci-in i COVID-19 pandemic hun sungin Topan Isaiah 49 a neu 6na tawh hong hopih hi. Tu-in hih thu koi laitak a pan a koici sep ding ci-in tua ka ngah khit vua kipan ka nupa un Topa deihna zongin ka om laitak un Michigan State, Grand Rapids, Zomi Tuiphum pawlpite in, Sia aw, tu laitak sia nei kei ung. Tui hong phum ding, nekkhawm hong pia ding, siampi na hong sepsak ding kuamah om lo. Nang nong sem thei tam, nong huh zo tam ci-in hong hopih uh a, thu ngen ni ci phot. No zong thu ngen, ko zong thu ngen nu. Ka nupa un ni thum antang thu ngen, tel pianpian, tel siang nai lo. Behlap to ni nga antang thu ngen. Amau zong ngen, ko zong ngen. Tua ciangin kha sungah Topa leitung bup gupkhiatna thu tangko nadingin Grand Rapids ah Zomi Tuiphum pawlpite zang thei dingin kha sungah Topan muhna a neih tak ciangin amau dong photin kidong ngekngek in a Zoom panin kiho in, ken siang gen pah, kei naupang hi nawn lo, kei ka kum tam ta, kum 65 a cing hi ta, Kawlgam bang hi leh pension hun hi ta, kei no deih bangin a pastor sem zo lo ding hi, ka kum tawm nawn lo. Nihna, kei pastor dingah Pasian in hong sam lo, mission nasem dingah hong sam. Ahi zongin Grand Rapids Zomi Tuiphum pawlpi sanggam itte aw, ken no kisap siampinnate hong sepsakin no kei vision Pasian in hong pia. Na pom thei, na sem nuam, na pangkhawm nuam ding uh hiam cin Zoom pan kidong, mimal zong kidong in. Kei pen nupi naupa hi a bang hi ta hi. Ka vision pen Topa Jesu a nu Mary in a pai a, a suah nading mun Bethlehem khua maw, bawngan sung maw, zintun buk maw, hotel no khat maw, mi nuamsa inn khat maw, cin a zonzon laitak bang hin tua bang dan in ah Pasian in leitung bup gupkhiatna thu tangko nadingin vision hong pia. Isaiah 49 neu 6na tawh hong hopihna. Koi laitakah nau suak ding ka hiam? Koi laitakah Pasian hong piak vision suahkhia in kuate tawh semkhawm ding ka hiam ci-in ka nupa un thu ngenna Topa ka zonzon laitak uh hi. No Grand Rapids Zomi Tuiphum pawlpite, ken no kisap siampinna le makaih tavuan hong huh in, no kei vision pomin sangin semkhawm ni na ci uh leh Paul uh in ama nuntakna khop ding tuipuan buk lam tawh mission na a sep bangin kei zong siampinna le makaih kong sep kawm in no nong piak uh tawh kei nuntak nading zong vaikhawm in no tawh khut kilen in Sia Khual vision pom mah nung, lungkim mah ung, semkhawm nuam mah ung, semkhawm mah ni Sia aw. Kawlten kai cuan mi cuan kai mi a cih bangin ko nang vision hong pompih hong seppih ding, nang ko kitangsap siampinate hong huh ding, tua ban pangkhawm ni na ci uh leh hong letkhan zo ding hi. Tua hi kei leh kei upa khin hing. Banah kei pastor dingin Topa in hong sam lo, mission nasem dingin. Zoom panin zong kigen, keima kudai zong pai phei, kal nih tangtam. Ka gen teng zong record sak, a meeting vuah hong kiksak. A vekpi un a pawlpi pupun. Lungkim mah ung Sia, semkhawm mah ni, ko nuam ung, hong welcome ung ci-in khut lam zihzen ahih tak uh ciangin Topa deihna om in ci ei ci-in April 16 ni a kipan Grand Rapids Zomi Tuiphum pawlpi ah Worldwide Evangelism Mission, leitung bup lungdamna thu tangkona ding nasep kipan dingin ka khe va nga in, amau zong sang in, tu-in England le America ka nupa un kalkakin a kisam bangbangin khualzin in leitung bup kawmkawm in, England zong in, Grand Rapids zong ka pawlpi uh ci bangin ah, England ah ka pawlpi uh zong van, tu zingsang bang zong Sia Nun hiah Bible study tentan nai 9 pan nai 10 hong piak laitak ken England ah ka Kawl pawlpi uh sermon a na pia hi. Ka nupa un Topa hong hehpihna tawh hih ci dan a kalsuan hi ung. Tuni takin sanggam itte aw, ken Jesu min tawh kong gen nop in ah, nambat khat, hun le nite bei hiaihiai in Jesu nih veina hong kum nang pen nak nai tuak lo mahmah ta. Nambat nih, mihing in i nuntak tan vei ding kuamah tan thei lo hi, Pasian bekin. Zing a thai a kua in bang tuak ding kithei lo. Hun na ngah lai sunin Jesu a dikin na sem nuam diam? Mihing Tapa hong paina pen a mangthang mite zong ding le gum ding bekin leitungah a hong pai ahi. Siamah nu tungah khatvei, ka innkuanpihnu Siamah Man Neu tungah khatvei Kha Siangtho in hopih in, Jesu in ken khut le khe nei lo. Kha Siangtho in ken khut le khe nei lo. Ken muk le kam nei lo. Khut le khe a neite kei tangin sawl nuam ing. Kam le muk a neite kei tangin pausak nuam ing cih Kha Siangtho in Siamah Man Neu khatvei hopih hi. Kha Siangtho i cih pen kha ahih manin a zat ding om loin amah tawmin na sem thei lo citciat hi. A zat ding mi a zonzon, a zonzon laitak hi. Khangtang Thu nihna lian 16 a neu 9na ah, a lungtang khempeuh a piapa tungah Pasian in amah bangzah a vanglian a hat a na sia hiam cih a kilatsak theih nadingin. Amen. Kua in a lungtang khempeuh hong pia hiam cin leitung khempeuh a mit tawh a vaksak kawikawi hi. Khangtang Thu nihna lian 19 neu 9. Pasian Kha Siangtho in Pasian mit in Bowling Green ZCC biakinn sungah tuni Nipi ni nitakin nai 9 le minit 10 sat ma deuhin a mit tawh hong vak in ah, kua in a lungtang khempeuh tawh kei na sem nuam a hiam cin hong zon laitak hi. A lungtang khempeuh tawh Topa na a sem nuam a, a lungtang khempeuh a pia peuhpeuhte tungah amah Pasian bangzah a hat a vanglian a hiam cih pen kilangsak nuam lua hi. Kua tengin na lungtang uh le na nuntakna uh pia ding? Leitung bup gupkhiat lungdamna thu tangko ding pen Jesu nih vei hong kum ding hun thei lo ih manin i kinawh mahmah kul ding hi. Kua teng kipia ding? Na nuntakna uh. Ko nupa nih pha, Sia Khai Tawng tawh thum, Sia Dong Kim tawh li, zani taka i meiset sanggampa Pau Tul tawh nga pha ta hang ei. Bowling Green ZCC te kua teng Jesu min tawh zawn le zawn, ngau le ngau, gim le gim, nop le nop, Topa a dingin ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo, Jesu in ci. Denai lasakna, ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo. Gen kizomin gen vat ni ei. Tuma ni thum ni li ni nga lai pawl hi inteh, Grand Rapids a ka om sung uh, hih lam manawh dinga ka lungsim sung uh kithawithawi in thu peuh ka ngetnget laitakun, kei ka lungsim sungah bangmah dang om thei nawn lo. Topa, ken ka nuntakna hong pia ning in, nang kha mangthang tampi hong pia o, Bowling Green a cih ka thungetna hi. Ka nuntakna hong pia ing, nang kha mangthang hong pia o ci-in ni nih ni thum sung khawng Grand Rapids a ka tam sung un kong pai kuan uh maw. Thu ka ngetnget teh Topa in ah nuntakna piak cih pen ken hong pan masa zaw ing hong ci lai zang hi. Tua ahih manin tuni tak worship makai sanggamnu kiangah huau in ah, denai lasak i sa thei diam? Worship team te le mipite in, ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo cih Jesu in hong dong hi. Ka lungsim sungah Jesu in nang tun na nuntakna hong pia, hong pia kikkik, hong pia sansan, hong pia phingphing, ken tuma kum 2000 lai pekin nang na nuntakna nong kipiak ma-in ken nang a ding hong kipia khin zo ing hong ci hi. Tuni thakin ZCC pawlpi le hong kikhawm Topa it mi siangthote aw, nungak kua kipia, tangval kua kipia a, khanglai nupi papite kua kipia ding? Ko teng hong en un. Pau Tul bang laitan nei zong hi kei, susi sai. Sia Khai Tawngte, Dong Kimte zong laitan sangpi nei hi kei. A kah bangbang khiaktan a Jesu na sem ding uh hi. Amen. A khiaktante uh ahi. Zan a i gen bangin sanggampa Pau Tul zong a sai zuakzuak khawng siang thei nai lo. Khot le la lungdam, khot kei le zong company te July 21 ni-in ap kik ding. Sup le sum Jesu na sem ning ci-in a kipia hi. Tuni tak kua teng Topa dingin ki-ap ding? Na ki-apna dungzui-in Topa in hong siansuah ding a, Topa in thupha hong pia ding hi. Na kisapte hong sik ding hi. Nisim Jesu a dingin vaikuan ding. Hong kuan in vaikuan khawm ni. Jesu lo va kuan khawm ni. Tuma kum 100 lai pawl England ten tembaw minthang mahmah khat bawl in Titanic tembaw ci. Hoih sa lua, muanhuai sa lua i tak ciangin, hih Titanic tembaw pen Pasian sang muanhuai zaw hi ei ci-in England panin ah America Florida lam zuanin hong paisak uh. Titanic tembaw. Florida galkah man nai lo. A pau siat uh Topa in awi lo va hi tam. Titanic tembaw tuikhal tuak, tuikhal vukpi tuak, tui sungah kia, kihon zo nawn lo ding hi ta. Mi tampi tak si khin ta. Tuate lakah a om, tua tembaw tungah a tuang Pasian mizat, Pasian nasem khamangthang a vei mahmah Reverend John Harper kici khat om. Amah pen Chicago ah crusade bawl dingah a kisam. A nuphalnu le a zi si khin ahih manin, a nuphalnu le a tano kum 6 kum 7 a pha khat tawh a thum un pai. A tano kem dingah a nuphalnu a tonpih hi-in, Titanic tembaw tui sungah tum hiaihiai in, mi tampi tak tui sungah tuikhal lakah a sih ziahziah a, a lam keukeu tak ciangin amah om thei lo. Reverend John Harper om thei lo, khamangthang vei lua, manlang takin a gupkhiatna thu sang ta un, gupkhiatna thu sang un ci-in a si nai lo teng kiangah, Jesu na um hiam? Jesu na um hiam? Tu nang a si ding hi ci-in ah vangam na tung diam? Tampi tak khamangthang tampi tak manman hi. A sawtsawt ciangin a pam a pasal khat, Jesu na um hiam? Gupna na ngah ding hiam? Tu na si ding hi ta hi hang. Kei zong si ding, no zong si ding, i veka si ding phial hi ta hi hang. Jesu na um hiam? Gupna na ngah diam? Um keng. Khat pan na vei lo mahmah i tak ciangin, Jesu um lo, Jesu thei loin tun tui sungah si lecin hell khuk sung tung ding na hih manin, tu-in ah kei hong si zaw ning in, he o ka puan a tet keh, uat kici hia, guai bang kici ta. Tui tungah a zam thei ding a tui puanpi ama suahtak nadingah a silh pen suahkhia in, Jesu a um lo pa kiangah nang na silh inla, na kitun inla, tui tungah na zam inla, tui tungah na zamzam khit tak ciangin leitung va tung ding ci-in ah, Jesu Khazih na sih ma teitei in sang in aw. Kei bel nang gupna ngah ding ka deih manin ka tui puan a nang hong silhsak ing. I die, you say. Kei si ding, nang gupna ngah ding. Pha zo hi, bang hang hiam cih leh kei ka kha in vantung gam ngah khin ta ding ahih manin, hih tui lakah kei si ding phamawh lo, vantung gam tung ding. Nang si lecin na kha in vantung gam ngah lo dingin hell khuk sung tung ding ahih manin, he o ka tui puan tawh nang kitun inla, suakta inla, na suahtak tak ciangin teci pang inla, Jesu um in, in a cih tak ciangin tua pan a tuipuan, John Hamper i tuipuan silhin suakta takpi in amah zong lamdang sa in Jesu zongin, Jesu mu in, Jesu umin piangthak hi. Tua zawh kha thum pawl hiam khat tak ciangin Titanic tembaw pana a suakta a om khempeuh hehpihna tawh tua mun tua laitaka nai tua zah ni tua zah nin kimu ni cin a suakta sunsun teng kikaikhawmin tua lakah hih gupna a ngah pan John Hamper i khamangthang veina a tuipuan ak nuntakna gumkhia ding maw? Safeguard tua a piak phei a tua tua mah suakta a a pepa Pasian nasempa si zaw vawtin amah kihonkhia in gupna sanna thu Survivors Conference ah teci a pan tak ciang a kitheikhia pan ahi. Mite na laita dongin khamangthang zong hi. Nang na neihsa tawh na zong diam? Kisik het lo ding hi teh. Mite na inn piakhia, a lo piakhia, a nuntakna uh pia in a tuipuan ak uh gupna ngah nai lote silhsakin na suakta inla gupna na zongin kei va si zaw ning ci-in a lei nunna nangawn uh tawh huh gupna tangko uh hi. Khamangthang man uh hi. Ka khup nadingin leitung galpi nihna dutiya kaba sit ci, Second World War lai a thupiang khat hong gen ning. Leitung galpi nihna England le Germany kikap, Japan le America kikap, leitung bup ah galpi piang kikap ziahziah, galkap tampi tak si, nautang zong tampi tak si. England te makai ahih manin leitung galpi nihna a lung uh kham mahmah, a neihsa lamsa tu zong tampi tak bei. London khuapi pen Hitler Germany te vanleng in bom khiat ziahziah. Naupang no teng lo lai-ah dum sungah sel uh. England te a neihsa a lamsa teng uh hong bei pian hiaihiai. Lungtang nungta lai. Tua laitakin a kitelpi hong om Winston Churchill a kici gal makai siampa kici England te wanzi cho hong kah. Wanzi cho hong tut tak ciangin gal sim dan ding Winston Churchill in gel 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 hoih lua hi mai. Parliament a gen kithukim lua hi mai. Gal sim dan mipil teng gen hoihsa lua hi mai. A dangkau bei kuan gal kum tampi sim khin. Germany te la hat mah, Japan te la hat mahmah. England te kumpi sum teng bei hiaihiai ta ahih manin wanzi cho Winston Churchill TV panin ah hong tangko in ah America te lam nga in ko England te in i galpi ka na pat uh zong gim mahmah, zong tawl mahmah ta ung. Nei le lam teng zong a bei hi ta mai. A hiang a thu a dan ding ko thei lua ung. America te na hauh mah bangun, tampi zong na neih lai mah bangun, ko tawh tehna in tam zong na bei nai loh mah bangun, tun America kumpi in leitung galpi nihna i zawh nadingin na neihsa uh dangka sum le pai tawh hong huh dih un, ko a na sep zo ding hi uh. Wanzi cho Churchill awng in ah TV panin America a lam mai ngat zezen in, "Give us the tools, we will finish the task." A van hong pia ve vua, a nasep ko zo lo ding hi ve ung. Telsiam hia guai? American tamada te kikum, cabinet te kikum, senator te kikum, i huh kul ding hi. Tu laitakin innpi England te a gal simsim na un cimawh hi. A khuak uh hoih mahmah hi. A gelna uh hoih hi. Hoih lua hi. A sum uh bei ta. America in hong huh un, hong huh leu cin, "Give us the tool, we will finish the task," a cih bangin, wanzi cho Churchill i cih mah bangin, a van hong pia un, ko a nasep zo ding hi ung, zo ding hi ung, zo ding hi ung. A van kisam hi, a sum kisam hi a cih ngaungau mah bangin, koi, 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 White House a kikum ni ei. Nasa takin America in sum le pai tawh, ngal le tha tawh a huh tak ciangin, a panpih tak ciangin, Hiroshima, Nagasaki ah a nuclear bom a khiat tak ciangin, dangka tawh a panpih tak ciangin, leitung galpi nihna mahameite in zo in ah gal a veng hi. Tuni ciang dong gal a pian nawn lohna, tu-in leitung bup gupkhiat lungdamna thu tangko nadingin, hih laitak i leitung pumpi tung dim in ah gupkhiatna thu i tangko nadingin, ginkhan khual le a ki-ap tengin nisim Jesu a dingin vaikuan khawm ni aw guai. Kei Pasian in dam le hat, khansau hong pia leh lunggulh mahmah ing. Ka dam lai sungin ah leitung bup in gupkhiatna thu khatvei tek beek a zak nading un ka nuntakna a om laiteng a ap hi. Nang zong vai hong kuan thei hi teh. Na pumpi zong kihel thei hi. Na siamna tawh zong kihel thei. Na pilna tawh zong kihel thei. Amah in Jacob minamte a lamto ding le a suakta lai Israel mite a ngei uh a bangsak kik dingin keima nasem na hihna pen a baih lua mahmah nasep ahi hi. Keima hotkhiatna in leimong dong a phak theih nadingin minam dangte tungah khuavak ahi dingin nang kong pia ding hi.